Video hina post ni la. Ha? Kali ti. Ne la video hina post te, nephan nepung pa nang nori de. Pula masan mesen lo pula hai lo de. Ang so tang bisu la hui ha mai hui pu mai hai mai ni. Ami se tang phanang sen la pon mani di atok ati alam sob olai jap ni tene angton he. Chethan pame kachimun pame kanon tun he. A screenshot ang mehati la ne han pon call mati. Oi la kena photo kali pote. Hala Timungpi a-photo pote konana ni Timungpi ne photo pote. La ne jirpi si nangkesen la yo pulo anke ne halatum aphan direct pu krut lo. Oi, nang jongsi nephan nang video le pote ne hem vang on ne hem anja. Lapen nephan ne arje nang lang. Ne photo ma kali ma people si ne photo social media along pajui pre lo. Kopi apot lo. Ne photo chi post post photo nang kelang on ima. Kelang no kelang ni ke lahai ke eko pai lo pu ne lahai ke pulo. Lang mesen lo pu ding na bang photo ke post nang ni lo ke pu ne meher pulo mati di. Ang khala Timungpi bang ke di ne photo si de kasikrong tho. Photo phone kachokola krong ham se lo thum banau le he. Oi, lake ne photo ke pul hai si pul tho. Ang para ke ne bang ke mahane phanang than ne bang ne chiprum no ma number nang pin arloso number pulo. Ajirpi ta do hala ne photo nang kesend back arloso he. Lata dolo de. Oi, lake ne jirpi ke pulo. Aphi nang than na power video lo ne hai de lo ne photo binak ma ti alam bang ke. Ne photo si social media along jui jam long pane ne photo si chikrong lap lo. Ano tino tan masi ekdom la ne la inu tan so ne photo chi bidang do pin non skin ne dapi ne hai kan phan anta. Angton nem jabi. Theklong bom, theklong bom lo bang phli bang pho lo ne kelong ta. Ne nangthan kelang pu de. Pado joy sini pado jo. Ne nangthan pu. Son bang photo lang mesen lo pulote hedi 4 GB lang me lang non ami thang 4 GB non thang na pupe lo thang ado de lo. Pinso ta akai long bang ve pupe lo bang pu di aru lang me non lang non non so ta hedi. Pinso do bek lo mati di. Mesen lo pola, la bang photo profile chobi dun pame kakasi, kacho post ho, ne photo lo pu chikrong do nang lo bang photo ke. Ne chini hai do nangkok lo alam ke ne heta, a number nang pinon pola pinso number nang pi hai he nephan. Lasi mama kachikrong he. Mama profile along ibi he. Non nangtum ne nangtum aphan non ne theklong WhatsApp group along nangtum he. Nangtum WhatsApp group along, komat ne ke akhei atum dolo post video ke post lapen la video hedi, video ke khei no ke send beram arloso aphan te ne la hanta inut lo ne kelong. Video no send beram lapen ladak la video profile kachibi arloso aphan te inut lo. La video ke no ke post ke ante komat lo ante lake. Kolo video hino ke post ke. Oh, la group along he. Ai dono ne lahai chini ne video hino ta post pe, ta post pe, komat lo ke post ne chini de a group ta ne non ke nangdodun de lo chi remove lo. Lapen laso a group hedi, la hai ekta group dolo le, itum le chethan chimon na de, netum chethan chimon te laso group, nangdodun na nangdodun de laso group. Laso group abang chini ne, isi group non nangtum, non labangso kelong, number a group he. Oh, oh, puthang ke. Labangso a group along chini ke non ne kedo. Komat lo ante laso group along photo kachi post ret ke. Thola hai em akise kise ke photo kebi ke. Na kise kise ke photo kebi laphan ne ansi malom phone call lo. Laphan ta he. Laphan ta ne phone call lo, call pen chot ne puson mane post ta post pu, lahai photo post ta post pu la pu laphan ne than mati. Lapen hedi arjulong lo, ili hedi phas hedi. Lamsam pen than pu mati di, lamsam pen kethan arjuji pulote ekdom arde prat prat nangji lason atum aphan ke. Nang la lamsam pen kethan arju thekthe pulote lam kethe pen nangpo latum aphan ke. Nang la lamsam pen kethan arju thekthe pulote. Nang la video, la photo akhei no akhei no ke post abang ke ante. Theklongle mane. Hello? Kopilo? Photo akhei no ke post la ma lo ante. Kolo? Group along he. Kolo a photo ne nang send he nang kalu he re no. Nening nangpasiksak rabi ka tension ho tho. Lam kangsang ta kaningje dopo, lam kekangduk ta kaningje dopo pu amat ne non malom ne phuar dik seng an pen ho. Jo ne non nangphan nang send nang send non ho. Nang send non komat arloso lo. Kangrum la nangton. Sala. Pho pu ke la non thu. Nang number ne save selang de. Save nang la. Save mo. Komat arloso ke post ke chini bo na ta amen chini bo. Save bo. Amen ave ke. Amen ave je ne kopilo kolo ko a number ko-an la nangpino. Kali a photo abang nang kali bon he komat ne chini na lason ke post tang do pu da lo post ta post pu. Ba, oh, la ne photo ke phit video hino post ne la. Ha? Kali ti. Ne la video hino post te, nephan nepung pa nang nori de. Konai si video hino bethe bethe lagi post an bo. Kali ti, komat ne ke post alam si ne ke non ne kethan. Kelang ma. Nang atong tong sa oh, re. Kabuji apor nangpitang, kabuji apor ta ave pe nano kamatha kesung ong si non malo. Mane nangthan bo, mane komat ne ke post do. Lasi labangso ke post mane labangso komat Komat ne chinine alangphan ne pulo, laso pinso aphan he. Cholo nang hai post pinso ma la khai ke post ke ante. Ne phone call pen kachingki ke pinso, pa ke alangphan pulo cholo nang post ta post puret ke nang lahai puja le he. Ne kali nijir pusi phone ke-ot pu mati. Alang kipu. Ai, ajir pusi phone ke-ot pu tema kachiphiri dukji le ante bang ta. Nang ta hiji buji buji. Ne non ne nangphan, nang number nang save po de, save pen par ke ne WhatsApp nang send po de. Nang send noi to. Nang theklong ne, theklong ne. Phone nang account bilu lahai mi sibha. Ata bilu. It. O nangphan ne nang call ma laso number pen. The person. Oh, de non ne save po de. Pilo ke save. Oh, le han mo bonani non ne call han di nangli number. Koson lo save po ho. Mirdan Ingtipi pu save lo mo. Mirdan Ingtipi ma. Mirdan Ingtipi pu save lo, neli photo thekdam longpong pura ke. An, an, Mirdan. E N D P. Arjulong. Arjulong lo. Theklong lo ma? Oh. Non si save lang. Ning karkar la buti ke hai thu ongpi. Ne ta lo. Ning karkar la man ma ni to ke sai ke he na mo na ana ne chu thekthe neli. Dan, oh. Theklong lo ma? Oh. Theklong lo, nang pen message ta nang chechar lo ne. Kalang ma. Kalang lum de hala nang nephan nangketok kardom ik pu na nang nephan WhatsApp nang send ke. Kalang the. Iyo la. Kuling tihi alu. Tu er ilo chok lo. Kardom pulo chiri de tente hilo hai ru ma English aru kuchitin chok mai tu. Kardi lang ke. Kali na message nang ipige message le. Neta nangphan pilo kardom, kardom pulo nangpi. Mesen lo ke ante lason si kai kita si sam ke. Oh, te ne apot. Dita teng ahai hilo ili mara thek lo hai hilo ke he. Nang theklong si than chupa chini nangpo jara son tame. Laso photo ke nang theklonglo bonte. Kalaso photo la. Hala, laso ke sex a photo le nang photo nang send he. Thi mati yo, nang ta chinine bo. Kudu ikjoi ninde neli lang yam la. Nang theklonglo bo. Nang send ik tha he. Nang send ik po. Oh, dei. Tema sing pa alam dopik la. Nang ta theklonglo bonte ho. Nang group along itu tang theklong po bo. O chinine ho la group alam iso cheden hala nang send o ning karkar o la group alam ke hoi rem tetem tar no. Kal, jo lang send lo la kalima. Kopi ha, kopi ha. Nang send lo lang dano. Pudu ikjoi na de. Nang bordun pak ke. Hello? Pudu ikjoi tha. Theklongre bo, koson a-photo nangkesend rong lo lake. Tirika. Nang-send tangte tangte to puni hai nang-send po nangphan ho. To chung ho neli lapu kachingki nang akam do chelang ako. Yo ne akam po nang pon bang de nang detail WhatsApp along ne, WhatsApp along nang-send no he. Nangpi ho, o ne pu chingki nang akam do lang yo. Ma. Pu kam kepik lang ho nangphan det kali lang non ma lo. Chingki non de, de. Jong detail jongsi pine nang pulote, se pine nang la. To mo ti tham chinang non ma lom so di de, pu chingki don de ja lang ho. Chingki don de. Tum neli labangso video kasemar ajoine ke lapuson henlo WhatsApp along ke-share tap, kalili kalanglang a-video, photo ke-share tap group along member, labangso group member along bang phokep ko-an amonit atum add dolo group along. Lason a-group alongsi arloso ta dolo, risomar ta dolo, sarmar ta dolo, ajat ta dolo. Labangso a-group alongsi la okorjang a-photo lapen ke-sex, mane pu among ave a-photo ke-share tap group along join po lapen komane komane aphan group along join pondetpo. Lasi mane group along join tap join phru, bang atum nang-add tap nang-add phru po, lapuson kaliling kalanglang photo ta nang-upload po. Jo lapusonsi keklem. Lasi ako la Facebook along ta Mane aphoto endetpo, mane akorjang aphoto endetpo, langmesen akorjang aphoto endetpo lapen pinso chingkipo, pine pine klem-ipo pu lapuson anta neli labangso arloso pen chingki longlo. Lasi labangso video lapuson klemkledetji aphan, lapuson amo angve akam klemkledetji aphan si labangso video semar ponlo. Mane aphan aning pa-oi lakji aphan le labangso video semar pon kali. Lasi nangtum labangso video abangke share iktha.